Hesus a profundisá nifikashon di e Lei. Despues di establesé durabilidat di e Dies Mandamentunan, Hesus a sigui ku su Sermon riba e Seru i ta duna awor algun ehèmpel espesífiko di leinan di Tèstamènt Bieu. Hende a mal interpretá e mandamentunan espesífiko aki asina malu ku Hesus a sinti e nesesidat vital pa splika nan nifikashon berdadero. Ki kontraste Hesus a hasi ku kada aspekto di e lei menshoná den e Sermon riba e Seru? Na ki outoridat el a apelá den kada kaso? Mateo sinku, 21 te 44. Boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé ayá, No mata, i esun ku mata lo ta kulpabel dilanti korte. Ma ami ta bisa boso, ken ku rapia ku su ruman lo ta kulpabel dilanti korte, i ken ku bisa su ruman, Kens! Lo ta kulpabel pa bai dilanti konsilio. I ken ku bisa bobo lo ta kulpabel pa bai den kandela di infièrnu. P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, laga bo ofrenda ayanan dilanti di altar i bai rekonsiliá ku bo ruman promé. I despues bin presentá bo ofrenda. Pura drecha asuntu ku bo atversario miéntras ku bo ta huntu kuné na kaminda, pa bo atversario no entregá bo na hues, i hues entregá bo na ofisial i bo wòrdu tirá den prizòn. Di bèrdat mi ta bisa bo, lo bo no sali for di ayaden te ora ku bo paga delaster un sèn. Boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé adulterio? Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa desea, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. I si bo wowo drechi hasi bo trompeká, sak'é tira afó. Pasobra ta mihó pa bo ku un miembro di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. I si bo man drechi hasi bo trompeká, Kap'e tira afó, pasobra ta mihó pa bo ku un di bo miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa bai wòrdu tirá den fièrnu. Tambe a wòrdu bisá, Ken ku divorsiá su esposo, lag'é dun'é un karta di divorsio. Ma ami ta bisa boso, ken ku divorsiá su esposo, si no ta pa motibu di inmoralidat, ta hasiendo e muhé kometé adulterio, i ken ku kasa ku un muhé divorsiá ta kometé adulterio. Ademas, boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé ayá, No hura falsu, ma kumpli ku bo huramentu na Señor. Ma ami ta bisa boso, no hura di ningun manera, Ni pa shelu, pasobra esei ta e trono di Dios, ni pa tera, pasobra esei ta e banki pa su pianan, ni na Jerusalèm, pasobra esei ta e stat di e gran Rei. Ni pa bo kabes lo bo no hura, pasobra ni un drachi di bo kabei bo no por hasi blanku ni pretu, ma laga bo sí ta sí, òf bo nò ta nò, i tur loke ta mas ku esei ta for di e malbado. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Wowo pa wowo i djente pa djente? Ma ami ta bisa boso, no risistí e hende malbado, ma ken ku dal bo na bo banda drechi di kara, dun'é e otro banda tambe. I si un hende kier hiba bo dilanti hues i kier tuma bo túnika, lag'é tuma bo mantel tambe. I si un hende obligá bo bai un mia kuné, bai dos. Duna esun ku pidi bo i no rechasá esun ku kier fia serka bo. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu, ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigu, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso. Ripará ku na kada okashon Hesus ta sita promé un teksto di Tèstamènt Bieu, Éksodo 20, 13 i 14. Deuteronomio sinku, diesshete i diesocho, Éksodo 21, 24, Levítiko 24, 20, Deuteronomio 19, 21. No mata, no kometé adulterio, no mata, no kometé adulterio, wowo pa wowo, djente pa djente, man pa man, pia pa pia, fraktura pa fraktura, wowo pa wowo, djente pa djente, meskos ku el a hasi daño na un hende, asina mester hasi kuné tambe. P'esei no tene duele, biba pa biba, wowo pa wowo, djente pa djente, man pa man, pia pa pia. I despues parse e ta argumentá kontra dje. Hesus tabata desakreditá e Lei? Klaru ku nò! Dor di duna nos splikashon i ampliando loke e lidernan religioso a hasi, nada otro sino formalidat, Hesus tabata simplemente splikando e kontraste ku tin entre siñansanan di e fariseonan ku e nifikashon berdadero di e Lei. E rabinan a sita tradishon komo nan outoridat pa nan interpretashon di Lei. Kontrali na esei, Kristu a papia ku su mes outoridat komo e dunadó di Lei ku e tabata. E ekspreshon pero ami ta bisa boso ta aparesé komo seis biaha den e kapítulo aki. Ken so sino Señor mes por hasi un afirmashon asina ei? Ki fasinante tambe ta ku Kristu su rekerimentu a bai radikalmente mas ayá di e simpel forma di e lei. Su siñansanan tabata inkluí e spiritu tras di lèter di e lei, e spiritu ku ta impartí nifikashon i bida na loke di otro forma lo ta solamente puru formalismo, wardamentu di lei den i di su mes manera un fin den su mes, ta hiba na nada otro sino morto si no komprondé e lei komo un ekspreshon di loke ke men pa ta salbá pa medio di grasia. Konsiderá e eskribanan i fariseonan su aktitut manera ta deskribí den Mateo 23, 3 te 5, 23 te 28. P'esei, tur loke nan bisa bo, hasi i kumpli kuné, ma no hasi segun nan obranan, pasobra nan ta papia, ma nan no ta hasi, i nan ta mara karganan pisá i ta pone nan riba skouder di hende, ma nan mes no ta dispuesto pa lanta ni un dede pa kita nan. Ma nan ta hasi tur nan obranan pa hende mira. Pasobra nan ta hasi nan fileterianan mas hanchu i nan ta hasi nan kashinan di nan paña mas largu. Asina boso tambe di pafó ta parse hustu na hende, ma di paden boso ta yen di hipokresia i inikidat. Kon nos por obedesé Dios su mandamentunan di henter nos kurason sin kai den hipokresia i legalismo meskos ku nan. Ki ròl importante komprenshon di grasia ta hunga den spar nos for di legalismo?